أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хьалха дахача дарсагахь вай белгалдаьдар таьзет даа хӀама даарий хьукм. Цу таьзет даа хӀама дарах, Элчан цӀерагӀа, асхьабий цӀерагӀа хьадоагӀаш дола къамаьлаш а, цар маӀанаш а, Ӏаламнаха, цхьацца болча Ӏаламнаха царех даь къамаьл а, шоллагӀа из вӀашка отташ да-кх аьнна хеташ дола доакъашта юкъера, уж доакъош хьарам дакъа малагӀа да, кхыдар малагӀа да. Таханара дарсагахьа белгалдергда вай диъ мазхӀабо харжа йолаш йола оагӀув. Цу хӀара мазхӀаба, цу мазхӀабо хьахаржа, цар хьадеш дола къамаьли, е цу мазхӀабагахьа кертех хьаэтта жопаш а, хӀара хаттар малагӀа да белгалдеш, е цар хьоахадаь жай а, малагӀа жайнаш доагӀа, жай хьоаха къамаьл деш вола имам малав, иштта белгалдеш оагӀорахьа хатӀа боарам. Эггара хьалха ШафиӀий мазхӀабагара дӀадолалургда вай, хӀана аьлча вай мехка латташ дола мазхӀаб да-кх имам ШафиӀийчун мазхӀаб да, Ӏамал цу мазхӀаба тӀа хиннай, хьукм цу мазхӀаба тӀа да, цхьацца долаш дола доакъош кхыча мазхӀабах болча Ӏаламнаха дийна жоп дар вай хьаийдаь дале, из, алхьамдулиллахӀ, АллахӀа вайна бокъонашта юкъера бокъо а, Дала вайна яь йолча аттонашта юкъера атто а я, хӀана аьлча кхаь-диъ мазхӀаба чу жоп барт даьннача моттиге Ӏаламнаха хьатахка а тахка, укх мазхӀаба жоп хьаийца Ӏамал еш хилар. أولا الشافعية, эггара хьалха ШафиӀий мазхӀабо яхаш дола хӀама. قال الشافعي في الأم. Имам ШафиӀийчо йоах, имам ШафиӀ, Мухьаммад бин Идрис аш-ШафиӀий яхаш вай мазхӀаба да ва из. Боккха бола имамашта юкъера имам ва. Из 150 году Ӏоваьв, 205 году, 204 году дӀакхелхав из. Цун жай да Ал-Умму яха жай да цун. 6700 гарга Даьла Элчан къамаьл, пайхамара асхьабий къамаьл чу а доагӀаш, царна шоай тохкам беш, цу мазхӀаб Ӏооттадаь эггара керта жайнашта юкъера жай да из. Цу чу первый том я, 2248, иштта номер йолаш да из хьадис. Фи 248 страница, цу первый том. Дарул-Вафа яхаш йола тӀабӀа я из, вот из тӀабӀа тахан эггара кертех цӀенагӀа яь йолаш йола тӀабӀа я, мухьаккъикъ, воккха мухьаддис волаш, беркате дика Ӏалам саг ва, да, Мисрера. Цу чу имам ШафиӀийчо, вот кертера дар, имам ШафиӀийчо цу нах вӀашагӀкхетара, вот цо денна жоп ер да. ШафиӀийчо, رضي الله عنه: وأكره المآتم وهي الجماعة إن لم يكن بكاء، فإن ذلك يجدد الحزن ويكلف المؤنة مع ما مضى فيه من الأثر. Ер имам ШафиӀийчун насс да. وأكره المآتم, хӀана аьлча имам ШафиӀийчо أحب وأكره яхаш къамаьл ду цо. أكره аьннадар цхьайолча хана хьарам яхача тӀадодаш хул, цхьайолча хана карахӀат яхача тӀадодаш хул, цхьадар أحب яхар, цхьадар парз яхача тӀадодаш хул, цхьадар мустахьаб яхача тӀадодаш хул. Укх метташка карахӀат долча наькъа тӀа да укхо даь къамаьл. Укхо йоах нах вӀашагӀкхетар таьзет, وإن لم يكن بكاء, белхаш беце а вӀашагӀкхетар. Маатимашта раьза вац со, йоах цо. ХӀана? فإن ذلك يجدد الحزن, гӀайгӀа сов йоах цо, керда йоах цо гӀайгӀа. ويكلف المؤنة, дӀа даа хӀама кхыдар царна оттаде хьо эттача, ахча хӀама хьатӀадутташ цунна. مع ما مضى فيه من الأثر, кхы а асар я цунгахь, асхьабашкара хьадоагӀаш къамаьл да цунгахь. А фи из маатим яхар фи, балла кхалнах маӀа нах вӀашагӀтохар да из, или Даьла хьоахавар вӀашагӀтохар да из, или духхьал маӀа нах вӀашагӀтохар да из, или духхьал кхалнах вӀашагӀтохар да из. Вот из хаттар ма оттадаьннад, ШафиӀийчо яхар, маатимашта раьза вац со ма йоахий цо. قال الجوهري яхаш волча имамо йоах, في الصحاح яхача жайна чу. Сихьахь яхар къамус да. Таджул лугӀа валхна, эггара кертера къамус да. Вот цу чу доагӀаш дола дешашта гӀолла тохкам ба вай, цу дешай маӀан фуд. والمآتم яхар عند العرب, йоах укхо, النساء يجتمعن في الخير والشر. Уж кхалнах ба. Кодаме вӀашагӀкхийтта бале а, хьалчагӀа кхалнаха оал из. Но амма бакъда дукхагӀа йолча хана Кодаме вӀашагӀкхийттача кхалнаха аттахьият астагӀфируллахӀ. Кодаме кхалнаха вӀашагӀтохар карахӀат да яха маӀан долаш да тӀаккха. Имам ШафиӀийчун насс Уммаш цо хьадаь долаш да хӀама, кодаме кхалнаха вӀашагӀтохара со раьза вац. Царна яхьа оттара со раьза вац, яхаш да маӀан долаш. Цудухьа имам ШафиӀийчо хьаяхар из да цу хаттарга. وقال العلامة المحقق ابن حجر الهيتمي الشافعي яхаш волча имамо йоах, في كتابه تحفة المحتاج بشرح المنهاج яха жай да цун. Цу жайна чу хьайоах цо: وما اعتيد من جعل أهل الميت طعاما ليدعوا الناس عليه بدعة مكروهة كإجابتهم لذلك. Тахан наха Ӏадат даь леладеш дола хӀама хьал, тахан наха Ӏадат даь леладеш дола хӀама йоах цо. Тахан малагӀа ха я цо ювцар? Ше волаш йола зама, хӀана аьлча, 909 году Ӏаваьв из, 976 году хӀанз иштта веннав из, цу хана чу веннав из. Цу юкъе, وما اعتيد, наха Ӏадат даь леладеш ший мехка латташ дола ер сурт. Цудухьа хӀара мехка тайп-тайпара сурташ латташ я хӀара заман чу. Цу сурта хьукам да цо. Акхар Ӏибаратах кхета деза вай, акхар хьадеш дола къамаьлаш дий, нусусаш дий цар, цар маӀанаш нийса хьадаха этташ дий, жар саг дукха хьукмах кхетаргва из. Фуд цар леладер? Цар леладер да, ма яхачун баян да вай ер, من جعل أهل الميت طعاما. Саг веннача цӀен наха яа хӀама хьакийчъю. Сенна кийчъеш я цар из яа хӀама? Хьал, ليدعوا الناس عليه. Духхьал нах тӀабеха цу дуача хӀамах, нахага яйта духхьал. Из بدعة مكروهة, карахӀат да. Хьал, вай дӀа суннат, бидӀат белгалдеча метташка белгалдаьд вай, хьарам хӀамах мара бидӀат алац, ражихӀ раъй я из. Но цхьабола фукъахӀаш вай мазхӀабагахь Ӏиззуддин Ӏабдуссалами, цунна тӀехьа ӀовоагӀаш вола имам Навави, цунна тӀехьа воагӀаш вола СуютӀи, цунна тӀехьа воагӀаш Ибн Хьажар ХӀайтами, цар лугӀат маӀан тӀехьа леладу бидӀат. Цудухьа из бидӀат яхачо уж ловзадар مكروهة яхачо хьабелгалду фу? КарахӀат. КарахӀат яхар фу аьлча, ما يثاب على تركه امتثالا ولا يعاقب على فعله. Ер Дала ца деш дикагӀа да йоах аьнна диташ мел лур Дала, но амма бакъда хьадаьчох бехк баккхац Дала. Нежелательно яхилга да из. Хьарам дий? Хьарам дац. Из карахӀат да йоах. Сенна из карахӀат да? لما صح عن جرير: كنا نعد الاجتماع إلى أهل الميت وصنعهم الطعام بعد دفنه من النياحة. Ӏабдуллахь бин Джарира цӀерагӀа сахьихь долаш хьадоагӀаш къамаьл да йоах укхо. Къамаьл малагӀа дар? Саг венначул тӀехьагӀа вӀашагӀкхийтта цига Ӏохайша вагӀари, цига яа хӀама яри, саг дӀавеллачул тӀехьагӀа тӀехьа велхар санна лоархӀаш дар оаха, тӀаккха карахӀат хул из яхаш. Хьал дӀадахаш дар саг, вай ма аьларий, Ӏабдуллахь бин Джарира цӀерагӀа Къайсо йоах аьнна, ИсмаӀало йоах аьнна, Наср ибн Баб яхаш волча имамо, цо йоах аьнна, имам Ахьмада дийцадар хьааьнна. Ер къамаьл да из. Сахьихь дац аьлар вай. ХӀана, Наср ибн Баб متهم بالكذب вар. Оапаш бувца мегаш ва ер аьнна, дегабуам беш юстара теттачарех вар из. Но Ибн Маджахьа хьадийца цхьаькха риваят доагӀар: كنا نرى الاجتماع. أي كنا نرى وزره كوزر النياحة хилар из. Ну, Хушайм бин Башир мудаллис ва аьннадар. Мудаллис хилча делахь, юкъе саг дӀаваьккхавий хьо яхаш дола дегабуам болаш да, даӀиф хилар къамаьл. Но Ӏаббад ибн Ӏаввами къамаьл цӀена дар. Но бакъда кӀезига да духьал дар из матн аьннадар вай цо. Мишта? هل تعددون الميت؟ قلت: نعم، كنا نعدها النياحة. Венна саг хеставой оаш? Хеставу. Цу цӀен наха хеставой оаш? Хеставу. Оаха тӀехьа велхар санна лоархӀар из, аьннад цо яхаш дола къамаьл. Но амма бакъда цига вай аьлар: المطلق يحمل على المقيد яхаш дола къамаьлаш да. ФукъахӀаша из оагӀув дукха теркал ю. Цудухьа дӀа Ӏиллат теркал даь, матнгахь изтираб да, иснадагахь цхьацца изтираб да, из моттиг теркал яь яц цар. Цудухьа цу тайпара кад аьнна вӀашагӀкхийттача наха кийчъяь яа хӀама хул цар, йийцар аьнна белгалдаьккхар из цу чу а, цудухьа йоах укхо: لما صح عن جرير. ХӀана аьлча духхьал яа хӀама кийчъяь нах хьа а бийха, нахага яйтар духьа кийчъяь яа хӀама я из. Но Ӏиллат белгалдаьккхар укхо, эггара керттера дар ер да вай. Вот имам ШафиӀий мазхӀабагахь Ӏиллат белгалдаьккхар укхо хьал, дийшача наха хов из, царга яхар из къаьстта: والحكم يدور مع العلة وجودا وعدما. Хьал, е Ӏиллат, е хӀама карахӀат дар бахьан тӀатайжа йолаш йола моттиг шарӀан бухам тӀа. Е моттиг мел йолча хана е хьукам латташ да, е моттиг мел йоацача хана е хьукам дӀадоалаш да, да. А малагӀа я моттиг? وجه عده من النياحة ما فيه شدة الاهتمام بأمر الحزن. Из тӀехьа велхарах дий хьогӀ аьнна дӀатӀадаккхаре бахьан, из Ӏиллат дар вай, гӀайгӀа совъяккхар болх чӀоагӀа бар. Хьал шиддат геттара цунна уйла тӀаэттар. ГӀайгӀа совъяккха аьнна вӀашагӀкхийтта Ӏохайша багӀар. ГӀайгӀа совъяьккхача наькъа тӀа яа хӀамаш яр. Из да из. Кадар оал вай цох. Кадров оал вай цох. Значит, цу тайпара вӀашагӀкхетар мара дац из карахӀат. ТӀаккха تصدقا عن الميت хилча цу чу дода из, дода из дер. Значит, شدة الاهتمام بأمر الحزن яхар تصدق عن الميت яхар ши хӀама да. إكراما للضيوف чу дода из, дода из дер. ТӀаккха الاجتماع مما يرجى به الخير للميت чу дода из, дода из дер. Веннача сага Даьла хьоахаве, мел кхайкаве, дуӀа де, вӀашагӀтехар цу чу болхий, болх из дер. Духьал яа хӀама аьнна бийха бийш, бийха бац дер, Къуръан деш. Къуръан деш бийха ба уж, царна яа хӀама оттадеш валахьа. Вот цу Ӏиллатага хьежжа башха дола из, тӀаккха Къуръан вӀашагӀтехачун ший хьукам да, хьаьшашта оттаечун ший хьукам да, сахале волчун ший хьукам да, тӀехьа белха вӀашагӀтехача кхалнаха ший хьукам да, амма бакъда кад аьнна вӀашагӀкхийттачарна ший хьукам да. Вот из оагӀув я цу Ӏиллата тӀа латт из хьукам. Хьал из тӀехьа ӀодоагӀача къамаьло хьахайтаргда вайна, вай кӀезига уйла йича, аз яхар из иштта долга. Цудухьа йоах: ومن ثم, Ӏиллат из доландаь, شدة الاهتمام بأمر الحزن яхар Ӏиллат доландаь, كره اجتماع أهل الميت ليقصدوا بالعزاء. Саг венна нах вӀашагӀкхийтта, отрикал дале, кхычахьа дале, моттиг кийчъяь, кодаме нах хьатӀаухаргболаш багӀар карахӀат да. قال الأئمة, вай дӀабахача мазхӀаба даьша, царна тӀехьа ӀобоагӀача Ӏаламнаха йоах вай мазхӀабагахь, хӀана аьлча الأئمة аьнна Ибн Хьаджаро аьлча, ШафиӀий мазхӀаба Ӏалам саго аьлча, вай ШафиӀий мазхӀабах ӀобоагӀаш бола имамаш яхилга да из. بل ينبغي أن ينصرفوا في حوائجهم فمن صادفهم عزاهم. Цар йоах, дакъа дӀаделла даьлча, шоай гӀулакха дӀа-хьа гӀоргба уж, духьал кхийттача кодам дӀабергба. ТӀаккха йоах укхо: وأخذ جمع من هذا. Хьал, дакъа дӀаделла даьлча, Ӏохайша ца а багӀа, шоай гӀулакха дӀа-хьа гӀоргба, Ӏохайша багӀар карахӀат да яха жоп хьаийца цу тӀара, цу тӀара, ومن بطلان الوصية بالمكروه, карахӀат долаш дола хӀама де аьнна васкет деш дайхад яхача цу тӀара, цу шин хӀаман тӀара, цу шин хӀаман тӀара, укхун тӀара цхьа дакъа, укхун тӀара цхьа дакъа хьаийца, жоп деннад цхьан Ӏаламнаха йоах цо. МалагӀа жоп деннад цар? بطلانها بإطعام المعزين لكراهته. Таьзета хьа вӀашагӀкхетача наха даа хӀама дуа де аьнна веннача саго васкет даь дале, из васкет чакхдоаккхаргдац аьнна жоп деннад цар. Сенна доаккхаргдац чакх аьлча, доаккхаргдац йоах цар, لأنه متضمن للجلوس للتعزية وزيادة، وبه صرح في الأنوار. Таьзета Ӏохар чудоагӀа цу чу. Кхы а совле а, кхы а совле малагӀа я, кхы а яа хӀама ю Ӏа цига. Таьзета Ӏохар карахӀат дар, тӀаккха кхы а яа хӀама ю Ӏа цига. Цу чу карахӀат дола хӀама де аьнна васкет деш дий хьона чакх мишта доаккхар, цу чу таьзета Ӏохар цу чу лоацандаь, чакхдоаккхаргдац аьннадар цар йоах. وفيه نظر. Из къамаьл дайха къамаьл да, фасид къамаьл да. Хьал, цхьа жоп Ӏодийца вай имам ШафиӀий мазхӀаба волча факъихӀо, е моллагӀа кхыча мазхӀаба волча факъихӀо, е диъ мазхӀабагахь цхьатарра истилахь яр. Цар وفيه نظر оале, е хьалха Ӏодийца долаш дола къамаьл фасидун да яхилга да шоана из. Из иштта да яхаш дола къамаьл хьаду. وقوله وفيه نظر яхаш дола къамаьл هذا قول فاسد لا يلتفت إليه ولا يعبأ به яха маӀан доал шоана цун. Е къамаьл дайха къамаьл да, теркалдеш дола къамаьл дац. Из яхар ва Саййид Ӏалавий ибн Ахьмад ас-Сакъкъаф, 1355 год венна ва из, الفوائد المكية فيما يحتاجها الطلبة الشافعية من المسائل والضوابط والقواعد الكلية яха жай даьд шоана цо. Цу чу хьадоагӀа из. Цига цо йоах: قولهم أي قول الأئمة الشافعية وفيه بحث. معناه أعم من أن يكون في هذا المقام تحقيق أو فساد فيحمل عليه، وقول وفيه نظر يستعمل في لزوم الفساد. Цхьа къамаьл Ӏодийца, وفيه بحث оале, дера ер къамаьл хиле, ца хиле, шаккхе ихьтимал да. Амма далилага хьежжа хьачӀоагӀдергда вай. Ну, وفيه نظر цар аьнначул тӀехьагӀа хатта дайха къамаьл да яха маӀан доал. Хьал укхо йоах. Таьзета хьабаьхкача наха даа хӀама ле аьнна васкет даьча, из васкет дайха хул, таьзета Ӏохар чудоагӀандаь, карахӀат дола хӀама де аьнна васкет чакх ца доаккхандаь аьнна денна цу Ӏаламнаьха жоп дайха къамаьл да. Хьал маржухь раъй я из йоах цхьан кхо. Фасид къовл да из йоах. Фасид къовл хьаэцаш дац. Цудухьа йоах укхо: ودعوى ذلك التضمن ممنوع. Цига таьзета Ӏохайла вагӀар чу лоац цо яхаш дола къамаьл а теркалдац, юхадоаккх вай из. ومن ثم, из фасид къовл доландаь, из къамаьл цу чу ца доагӀандаь, васкет чакхдаккхар парз доландаь, васкет сахьихь доландаь, خالف ذلك بعضهم, шоллагӀа болча Ӏаламнаха акхарна духьало а яь, فأفتى, жоп деннад мишта, بصحة الوصية بإطعام المعزين وأنه ينفذ في الثلث. Таьзета хьабаьхкача наха даа хӀама дуа де аьнна даь васкет сахьихь да, шарӀагахьа лоархӀаш да, кхоалагӀа дакъа тӀара чакхдаккха парз да. فبالغ, е шоллагӀа йола بعض, геттара чӀоагӀа аьннад из, فنقلوه عن الأئمة, вай имам ШафиӀий мазхӀабах ӀобоагӀаш бола имамаш яр йоах аьннад цар. وعليه, акхар яхача дегӀача-м, فالتقييد باليوم والليلة في كلامهم لعله للأفضل فيسن فعله لهم أطعموا من حضرهم أم لا، ما داموا مجتمعين ومشغولين لا لشدة الاهتمام بأمر الحزن. ТӀаккха укхо хьал ворхӀ ден ворхӀ бус сагӀа ле аьнна васкет даьд. А тхьовра начале аьннадар укхо, са гоннашка лоалахошта, карарча наха, новкъосташка хьажа баьхка, царна яа хӀама кийчъяр, яа хӀама яатар, царга хьажар суннат да. Денни бусси аьннадар цо. А денни бусси хьажар суннат да яхар дезагӀа да яхар да хьона из, йоах укхо. Но амма бакъда, кхаь ден кхаь бус уж багӀе, ворхӀ ден ворхӀ уж багӀе, царга хьажар суннат да хьона, уж вӀашагӀкхийтта мел боахкаш хана, моаршал хинна вӀашагӀкхийтта мел боахкаш хана хьал, لا لشدة الاهتمام بأمر الحزن, кад аьнна вӀашагӀкхийтта воацаш, тхьовра аьларий вай, кад аьнна вӀашагӀкхетари, кхыча хӀаман вӀашагӀкхетари ши хӀама да шоана, хьа укхо хьахайтар хьона из. Ӏиллат شدة الاهتمام بأمر الحزن да, а вӀашагӀкхетар, кад вӀашагӀкхетар хул тӀаккха, кад вӀашагӀкхийтта воацаш, кхыча балха вӀашагӀкхетар хул. СагӀа дала вӀашагӀкхийтта бале, Даьла хьоахаве вӀашагӀкхийтта бале, васкет чакхдаккха вӀашагӀкхийтта бале, из кхы а оагӀув я, тӀехьа балха вӀашагӀкхетари, кад вӀашагӀкхетари ши оагӀув я, цар хӀара ди ший-ший хьукам да шоана. ТӀаккха карахӀат долаш дола хӀама де аьнна васкет дича, из васкет чакхдоаккхаргдац яхар маржухь раъй ма вий, раъй. Вай мазхӀабага кхы а хьал из да шоана, кхы а хьал карахӀат дола хӀама де аьнна васкет дича, васкет чакхдоаккхаргдоацандаь, таьзет вагӀар карахӀат доландаь, яа хӀама яа аьлча, таьзет вагӀар чу а лоацандаь, цхьа гаьнара жопат ма вахавар из. А кхы а фактически карахӀат дола хӀама де аьнна васкет дича, васкет чакхдоаккхаргда вай мазхӀабага. ХӀана доаккхаргда? Доаккхаргда. Имам Нававийс йоах, Даьла раьза хилва цунна, «Минхьажу ТӀалибин» яхача жайна чу: «وإذا أوصى لجهة عامة فالشرط عدم المعصية». Хьал, васкет дий, جهة عامة яхар да, къеча наха сагӀа ле, мискача наха сагӀа ле, маьждиге ле, хьужаре ле, хьаьша баьхка даийта, моллагӀа васкет дой цхьан оагӀон, цхьан сага доацаш. Хьарам хӀама де аьнна цо мел аьнна доацаш йолча заман чухь васкет сахьихь да, чакхдаккха деза. А наха даа хӀама дуӀадар хьарам дий? Дац дер, шарӀо де яха хӀамаш тӀехьара хӀама да, карахӀат дар мегаш хӀама да, а наха даа хӀама дуӀа де аьнна даь васкет чакхдоаккхаргдац яхар вӀалла доагӀаш дац. Хьал? Вай мазхӀабагахьа тхьовра хьалха тӀехьа цхьацца болча Ӏаламнаха из васкет чакхдоаккхаргдац яхача хана, къараинаш теркал яь, шоай заман чухь шоашта нийсденна бӀаргадайна долаш дола сурт укх тайпара хӀама нийслой яхаш. Хьарам хӀама котдаьнна моттиг хуле, цох хетта. Цудухьа из-м отдельный случай я хӀара хӀаман, хӀа общем таьзет даа хӀама де аьнна васкет дича чакхдоаккхаргда. Из керттера да. Цудухьа имам Баджури яхаш ва вай. Хьал васкет чакхдаьккхача, хьал Ибн Хьаджар ХӀайтамеча васкет чакхдоаккхаргда ма аьларий? ШоллагӀволча табуно аьнна, керттера жоп да из. Вай къаваӀидаш долча керттера жоп да из. ШоллагӀа Баджуречо йоах, Ӏалламатул Баджури, ИбрахӀим Баджури яхаш воккха мухьаккъикъ ва мазхӀабагахь. «Хьашиятул Баджури Ӏала Фатхьил Къариб» яхаш, хӀара Ӏаламсага долаш машхӀур жай да. Цхьа 200 шу хьалха Ӏаламнаха вайра. Цо йоах: «وأما فعل أهل الميت لذلك وجمع الناس عليه فبدعة غير مستحبة، بل تحرم الوحشة المعروفة وإخراج الكفارة وصنع الجمع والصبح إن كان في الورثة محجور عليه، إلا إذا أوصى الميت بذلك وخرجت من الثلث». «Хьашиятул Баджури», первый томе, 570-я страница, Дарул Хьадис тӀабӀа. Укхо йоах: цӀен наха яа хӀама кийчъяь, нах чу а бийха, царга яа хӀама яийтар йоах. Из суннат дац. Но амма бакъда хьал بدعة غير, суннат дац. Де мегаргдий хьа, мегаргда де, но ца дича мел дика хургдар хьона, яхаш мара дац шоана. Эггара шоллагӀа из йоах ШафиӀий мазхӀаб. Амма бакъда йоах, хьарам да йоах, тахан леладеш дола хьал, тахан 200 шу шоай мехка бӀаргадайна сурт. Из хьарам да, каффарат яхар хьарам да, ворхӀ бийса лораяр хьарам да, мича хана? Бой рузкъа тӀара дале. ХӀана, бой рузкъа тӀара сагӀа далар хьарам да, хьайна даар хьарам да. ХӀана, карт техай цо шариӀато. Иштта кхы махьжур Ӏалайхи бараш кхыбараш чубоахаш, атта кхетадалар яхаш. Васкет даь деза, васкет даь дале параз да, кхоалагӀа дакъа дӀаалда. ХӀана, васкет дича кхоалагӀа дакъа венна сага да, дисарча бой дале тӀаккха меттале, ер ШафиӀий мазхӀаб да шоана. Хьажал, тхьовра аьларий вай, хьарам хӀама мел йоацача метташка даь васкет чакхдоал аьлар Нававечо «Минхьажу ТӀалибин» яхача жайна чу. Имамул Къазвини яхаш имам ва вай, «Аль-Хьави ас-Сагъир» яхаш долча жайна чу. Воккха имам ва из. Цо йоах: «تصح وصية الحر لجهة عامة غير معصية». Хьал. ШоллагӀа шаьра чӀоагӀа даьд тхона из къамаьл. Имам Къазвинечо йоах, корта мукъа болаш кхийнача саго васкет дой, цхьа оагӀон, хьарам хӀама де аьнна мел яь йоацаш йолча оагӀон васкет чакхдоалаш да йоах. Цун шархь техад Хьафиз ибн Мулаккъин яхаш хӀара Ӏалам саг волча воккха имама, «خلاصة الفتاوي في تسهيل أسرار الحاوي» аьнна шархь техад цо. Цу чу йоах: «لجهة عامة» яхар фу яхилга да аьлча, укхо: «أي تصح الوصية لجهة عامة كالفقراء», къеча наха даа хӀама ле аьнна Ӏа васкет дой. «وعمارة قبور الأنبياء والعلماء والصلحاء». Пайхамара кашамашта къуббат йоха, Ӏалам сага кашамашта къуббат йоха, Даьла валий кашамашта къуббат йоха аьнна васкет дой, васкет сахьихь да. قال: «غير معصية», أي يشترط ألا تكون الجهة جهة معصية كما سلف في الوقف. Из оагӀув хьарам хӀама ма де аьнна хилар бехкам ба. Масала, йоах цо: «فلا يصح لعمارة كنيسة», да, киназ де аьнна Ӏа васкет дой, чакхдаргдац. Церквен васкет даьд, чакхдаргдац. Из моттиг мел йоацача заман чухь имам ШафиӀий мазхӀабагахьа даь васкет сахьихь да. Цудухьа фу хилар вай? Имам ШафиӀий мазхӀабагахьа веннача саго шийна тӀера сагӀа ле аьнна, 20 ден 20 бус, 7 ден 7 бус цо васкет деш, васкет сахьихь да, чакхдаккхар парз да. ШоллагӀа, цо васкет даь доацача заман чухь кхалнах вӀашагӀтеха Ӏоховшаш бар, царна яа хӀама яйтар карахӀат да, кад аьнна вӀашагӀкхийтта Ӏоховшар карахӀат да, тӀехьабелхача наха а хьарам да, а веннача сага сагӀа даккхе, хьабаьхкача хьаьжа чу отте, Даьла хьоахаве вӀашагӀкхийттачарна суннат да. ХӀана? Мичахьара ийсар вай суннат да яхаш, хьоаха мишта даьдар укхо? Юкъара даьккха дацар из вай мазхӀабо. ДӀа Ӏам долаш ӀодоагӀаш дола хьукам дий? Пайхамар волча цхьа саг хьавена: «يا رسول الله، إن أمي ابتتلت نفسها، فأظنها لو تكلمت تصدقت، أفلها أجر إن تصدق عنه؟» Я РасулаллахӀ, нанас нийса васкет даь яц. Хьа йистхилча цо сагӀа ле Ӏодолга ховр сона. ХӀанз аз цунна сагӀа лой маьл дӀакхоачаргбий, кхоачаргба, суннат да яхаш хьадоагӀаш дола хьукмашта хьаарадаьккха дацар из, када вӀашагӀкхете мара е, тӀехьабелхача кхалнаха хуле мара е аьнна. ТӀаккха васкет дой парз да хьона аьннадар, а воша суннат долча дакъа дусаш да хьона. Вот из да хьона из керттера дар. Из да хьона имам ШафиӀий мазхӀаб. ШоллагӀа, ал-Маликият, Малик мазхӀабо яхар. قال الإمام العلامة الفقيه المحقق في المذهب المالكي الشيخ شهاب الدين أحمد بن غنيم النهراوي المالكي الأزهري المتوفى سنة 1126. Имам Малик мазхӀаба волаш воккха имам ва, ал-Имам ан-Нахрави аьнна иштта машхӀур ва из. 1126 году венна ва из. ХӀанз 1436 год дий, из венна 310 шу да. Хьал 310 шу хьал дӀакхалха ва ер. Цун жай да «الفواكه الدواني بشرح رسالة القيرواني» яхаш. Дар аль-Ӏасрия тӀабӀат я, первый джузъ, 417 страница. Из Рисалат аль-Къайравани яздаьр имам аль-Къайравани ва, из имам аль-Къайравани 386 году венна ва. ХӀанз ер мишта аргда вай цох? Ер Рисалат аль-Къайравани да Минхьаж ат-ТӀалибин санна жай да, а ер укхун шархь да Тухьфат санна жай да. ХӀанз ШафиӀий мазхӀабагахьа, тхьовра вай Ӏодийша Ибн Хьажара Тухьфат санна, цу тайпара дарж долаш иштта латташ дола жай ер да, иштта цу тайпара дарж долаш имам ер ва. Малик мазхӀабах муӀтамад дола жайнашта юкъе жай да ер. Цу чу укхо йоах, хьалахь. Цун долча тайпара дешаш хьадешаргда вай. وأما ما يصنعه أقارب الميت من الطعام وجمع الناس عليه. Саг венначул тӀехьагӀа цун цӀагӀарча наха яа хӀама кийчъяь, нах хьагулбеш, лелабеш бола болх бий, йоах цо, вот из болх. فإن كان لقراءة القرآن ونحوها مما يرجى خيره للميت فلا بأس به. Къуръан деша а, салоташ даха а, Даьла хьоахаве а, моллагӀа веннача сага пайда хургболча наькъа тӀа вӀашагӀтеха бале, хьаьнал да хьона. Хьаьнал да хьона яхар фу яхар да? Ер болх хьабе мегаргба, а царна яа хӀама оттадар суннат долаш латташ ма дий, хьа ослугахь да. ТӀехьа ӀодоагӀача хьахайтар. وأما لغير ذلك فيكره. Амма бакъда, Даьла хьоахаве дац, веннача сага пайда хургболча наькъа тӀа дац, кхыча наькъа тӀа. Сагот де вӀашагӀкхийтта бакъаш. КарахӀат да. ТӀехьа белхе хьарам ма дарий из. ولا ينبغي لأحد الأكل منه إلا أن يكون الذي صنعه من الورثة بالغا رشيدا فلا حرج في الأكل منه. Хьажал, Даьла хьоахаве вӀашагӀтеха бале а, Къуръан деша вӀашагӀтеха бале а, сагӀа даккха вӀашагӀтеха бале а, е цхьаккха кхыча хӀаман вӀашагӀтеха бале а, из вӀашагӀкхетар карахӀат дола никъ бале а, суннат никъ бола бале а, мубахь никъ бале а. Цига Ӏооттаяь яа хӀама яар хьарам да хьона, йоах укхо, нагахьа санна из яа хӀама кийчъяьр ший ахча тӀара кхийна саг веце. Бой рузкъа тӀара хьарам да хьона яхилга да из. Массане йоах из. Ну, وأما لو, цу тӀара доацаш, кхийнача сага ший боахама тӀара дале-м хьаьнал да хьона, мегаргда хьона, йоах цо. Кечъяр суннат дале, яар суннат да хьона, кечъяр мубахь дале, яар мубахь да хьона, кечъяр карахӀат дале, яар карахӀат да хьона. Мегаргда хьона аьлча кхо жоп чудоагӀа. وأما لو كان الميت أوصى بفعله عند موته فإنه يكون في ثلثه ويجب تنفيذه عملا بفرضه. Хьал мел чӀоагӀа хьайоах. Укхо йоах. Амма бакъда йоах, цу веннача саго валалехь, цунна нах вӀашагӀтехе яа хӀама яйта. Нах вӀашагӀтехе цунна Къуръан дешийта. Цунна Даьла хьоахавайта, кхаь ден кхаь бус, ворхӀ ден ворхӀ бус аьнна васкет дой ма, из васкет сахьихь да, из чакхдаккхар парз да, кхоалагӀа дакъа чудодаш да хьона, عملا بفرضه. Цо васкет дича, из васкет чакхдаккхар парз доландаь цудухьа. Хьал, имам ШафиӀий мазхӀаба усулаши, имам Малика мазхӀаба усулаши цаӀ уж да, ер сарихь долаш укхо хьадаь къамаьл, Ибн Хьажара Тухьфата чу хьадаь къамаьл да, но цу чу цо кӀеззига Ӏиллат тӀа-хотташ, кертага болх байта безаш дар из. Кертага Ӏа дикка болх байтача уйла еш, цу къаваӀидашка гӀолла хьакхетадора хьона, ер да вай мазхӀабо яхар, ер да Малика мазхӀабо яхар. Цудухьа шки цхьаккха шархь тоха дезаш доацача къамаьлашта юкъера къамаьл да из. Хьажал, لا بأس به, из къамаьл, из яа хӀама мегаргья аьлар вай. Цхьаболчар йоах, لا بأس به яхар карахӀат да яхар да. А لا بأس به карахӀат хилча ма, أما لغير ذلك فيكره. Укх балха доацаш, кхыча балха хуле карахӀат да ала мича дезар цо. لا بأس به яхар мубахь да яхар да. Ӏали ЖумӀа яхаш воккха устаз, доктор волаш, факъихӀ волаш, Ӏалламат волаш, мухьаддис волаш, муфассир волаш, лугӀави волаш, усули волаш, воккха ар-Раббани волаш, Ӏалам саг ва-кх вай. Мисре муфти хинна, цо жай даьд, ал-Мадхал яха жай да цун. Цу чу йоах цо: قوله لا بأس яхар да йоах, تستعمل في المباح. Хьал, мубахь яха маӀанга леладу йоах. Шайхул Махранул Малибари яхачо Рисалату Танбихь яха жай даьд, цу чу йоах: فيأتي لا بأس яха дош да йоах, لنفي الكراهة, карахӀат дац яхаш маӀан леладу из йоах. КарахӀат дац яхаш маӀан леладу, ولنفي الحرمة ويأتي للإباحة. Хьарам дац яхаш маӀан леладу. Мубахь яхаш дола маӀан хьатӀадоагӀа из йоах. فالأصل فيه, йоах укхо, أنه يستعمل في الإباحة كما هنا. ТӀаккха аслу мубахь яхаш маӀан леладу. لا بأس به вай мел оал хай, أي مباح. Ер Ӏамал хьанал я, мубахь я яхаш дола маӀанашта юкъера маӀан долаш. ТӀаккха хӀанз фу хилар вайна? Шин мазхӀаба итог фу я вай? فظهر لنا مما سبق أن مذهب المالكية في هذه المسألة يوافق مذهب الشافعي تماما. Малик мазхӀаби, ШафиӀий мазхӀаби цхьатарра итогаш вӀашагӀкхийттар вай. ТӀаккха фу хул вай? والحاصل أن المالكية والشافعية جميعا قالوا, хьал, ШафиӀий мазхӀабои Малик мазхӀабои керттера чупага йоах. Хьалхара дар. Хьалха ялх жоп да акхар, тезет да ахьа дар. Хьалхара жоп. لا يستحب صنع الطعام وجمع الناس عليه إذا كان ذلك لشدة الاهتمام بأمر الحزن أو كانت فيه شائبة من الرياء والسمعة والمباهاة أو كان فيه شيء من النياحة أو فعل الجاهلية بل يكره ذلك كله. Саг веннача метташка яа хӀама кийчъяь, нах вӀашагӀтеха Ӏоховш бар суннат дац, из карахӀат да, фу яхилга да из? Ер Ӏа даьд аьнна хьарам хӀама дац хьона. Ну, цу дешаш дикагӀа да аьнна Ӏа хьадой маьл да хьона. Мича хана да из? Кад аьнна нах вӀашагӀтеха. ЗӀамига моттийта яхаш дола хӀама цунгахь хуле. ТӀаккха кераста наха леладаьча Ӏадата тара хӀама цу чу хуле. ТӀаккха карахӀат да. Из да из имам ШафиӀий, Ибн Хьажара شدة الاهتمام بأمر الحزن яхар. ШоллагӀа: يكره فعل المآتم وإن لم يكن فيها بكاء، وهي النساء يجتمعن في التعزية كما قاله الجوهري. МаатимашкӀ карахӀат я, маатимаш яхар кхалнах вӀашагӀтеха Ӏоховш баьсса яа хӀама оттар карахӀат да. ШоллагӀа, кхоалагӀа: يحرم صنع الطعام للنائحات لأنه إعانة على المعصية. Хьарам да тӀехьа белха Ӏоховш баьча кхалнаха яа хӀама оттар. ХӀана? Ӏаьсача хӀамах гӀо дар доландаь. ДиълагӀа: يحرم ذلك أيضا إذا كان من مال المحجور عليه إلا إذا أوصى الميت بذلك فيخرج من الثلث. Иштта хьарам да тезета нах вӀашагӀтохар а, цига яа хӀама оттар а, бой рузкъа тӀара оттаеш дале. Наьха декхар дӀадала деза, шарӀо карт теха латташ вола махьжур Ӏалайхи боахам тӀара из дале. Амма бакъда из цига цхьа бехкам болаш да, веннача саго васкет даь деце. Васкет даь дале ма, кхоалагӀа дакъа укхун да. ХӀана аьлча пайхамаро хьаденнадар цунна кхоалагӀа дакъа. الثلث، الثلث كثير. КхоалагӀа дакъа шортта тоъаргда хьона аьнна хьаденнадар из пайхамаро. ПхелагӀа: يستحب ما يصنعه أقارب الميت من الطعام وجمع الناس عليه إذا كان ذلك الجمع لقراءة القرآن وإهداء ثوابها للميت والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ونحو ذلك مما يرجى خير للميت. Таьзета нах вӀашагӀтохар суннат да, царна яа хӀама кийчъяр суннат да, царна яа хӀама Ӏооттаяр суннат да, нагахьа санна уж вӀашагӀтеха болаш бола нах Къуръан деша вӀашагӀтеха бале, Даьла хьоахаве вӀашагӀтеха бале, пайхамара салот-салам дилла вӀашагӀтеха бале, веннача сага тӀера сагӀа даккха аьнна вӀашагӀтеха, моллагӀа из мург веннача сага маьл хургболаш мел волча хӀамах, из суннат да. Нафравичо сарахьатан долаш хьааьннадар из, Ибн Хьажаро Ӏиллатах хетта хьааьннадар из. ПхелагӀа, ялхлагӀа: يجب إصلاح الطعام وجمع الناس عليه إذا أوصى به الميت قبل موته عملا بفرضه، وأن تنفيذ وصيته يكون من الثلث. Таьзета яа хӀама кийчъяь, нах хьа а бийха, Ӏо а ховшабаь яа хӀама яйтар Даьла парзашта юкъера парз да, нагахьа санна цу веннача саго валлалехь васкет даь дале, васкет кхоалагӀа дакъа чу доагӀаш дале. Из кхоалагӀа дакъа чу чакхдаккха деза, из чакхдаккхар парз да. Хьал, из я шоана Малик мазхӀаба, ШафиӀ мазхӀаба керттера долаш дола жоп, къаваӀидашка тиллачул тӀехьагӀа а, цар керттера долаш дола нусусашка тиллачул тӀехьагӀа а. Цу тӀара дӀа а даьнна, кхы а жопаш таржихь деш воаллаш вар, из ШафиӀ мазхӀаба, Малик мазхӀаба маржухь йолаш йола раъй котдаьккха, цунна жопаш телаш волаш вола саг ва шоана. Е Хьанафи мазхӀабачар жоп а дий, духьал дац цу жопа. Фактически, ШафиӀи бараш а, Малик бараш а, Хьанафи бараш а цхьатарра жопаш деннад. ШафиӀи бараш хьакъасташ цхьа моттиг мара яц. Из а мукъаййад йолаш я. Даьла, кодаме нах вӀашагӀтеха Ӏоховшабар. МаллагӀа наькъа тӀа да хьогӀ из карахӀат, е кадаш хуле мара дац хьогӀ из карахӀат, яха хаттар дарий вай? Дар. Керттера фу дар? Када вӀашагӀкхеташ хуле мара дац. Значит, када вӀашагӀкхеташ хуле мара яа хӀама яц, када вӀашагӀкхеташ хуле мара жулус дац. ХӀана? شدة الاهتمام بأمر الحزن дар вай Ӏиллат. والحكم يدور مع العلة وجودا وعدما. Из кхета деза. Хьанафит мазхӀабагӀчар яхаш дола къамаьл белгалдоаккх вай. قال الإمام العلامة الكبير المحقق في المذهب الحنفي الشيخ شهاب الدين أحمد بن إسماعيل الطهطاوي الحنفي. Яхаш воккха имам ва. Цун жай да: المتداول بين الحنفية بالأخذ عنه والرجوع إليه عند الاختلاف. حاشية الطهطاوي على مراقي الفلاح شرح نور الإيضاح яха жай дац. Второй том я, 611 страница. Цу чу йоах цо: قوله, цо дӀа Маракъил Фалахьаш даь къамаьл дарий йоах мусаннифо. ويكره الضيافة من أهل الميت. Е саг веннача наха нах вӀашагӀтеха яа хӀама яйтар карахӀат да яхаш дола. Цу чу йоах цо: قال في البزازية, فتاوى البزازية яхаш цар жопаш хьаделаш доккха жай да. Цу чу имам Баззазичо йоах: يكره اتخاذ الطعام في اليوم الأول أو الثالث وبعض الأسبوع، ونقل الطعام إلى المقبرة في المواسم، واتخاذ الدعوة بقراءة القرآن وجمع الصلحاء والقراء للختم أو لقراءة سورة الأنعام أو الإخلاص. Цу чу йоах, хьалхарча дийнахьа а, шоллагӀча дийнахьа а, кхоалагӀча дийнахьа а кӀира даьлча нах вӀашагӀтеха яа хӀамаш яйтари, хьал кашамашка яа хӀамаш хьалкхахьари. Нах Къуръан деша, Ӏалам нах, дика нах вӀашагӀбеттари, карахӀат да йоах. Цу дешаш дикагӀа да из. Демек, цу дешаш дикагӀа да йоах. Иштта аьннадар йоах цо цу чу. ТӀаккха قال البرهان الحلبي, воккха имам ва БурхӀан Хьалби яхар. ولا يخلو عن نظر. Цунгахьа цо аьннача тайпара дац из йоах. Ихьтимал да цунгахьа. Хила тарлур цо яхача тайпара. Но ма да шоллагӀдар хьадоагӀа йоах. ХӀана? لأنه لا دليل على الكراهة إلا حديث جرير المتقدم. Из карахӀат да яхачар цхьа далил дац, цхьа далил дац цар, тхьовра вай дийца долаш дола Ӏабдуллахь бин Жарира хьадис мара йоах. Из малагӀа дар? Имам Ахьмада, Ибн Мажахьа дийца хьадис да из, بإسناد صحيح عن جرير بن عبد الله: كنا نعد الاجتماع إلى أهل الميت وصنعه الطعام من النياحة яхаш. Тхо Элчан асхьабех цхьа тоаба яр, саг венначул тӀехьагӀа вӀашагӀкхийтта Ӏо а хайша, цига яа хӀама яар, тӀехьа велхарах лоархӀаш яхаш дола из къамаьл мара. ХӀаьта цун къамаьла иснад болх белгалбаьккхарий вай? Ну, укхо йоах. Ер мара кхы далил дац цар йоах. وهو فعل الجاهلية, нияхьат яхар да бусалба наха леладеш доацаш, кераста наха леладаь Ӏадат дар из. Хьал? Укх метташка акхар Ӏодувцаш долаш дола жоп. Цу кераста наха леладеча Ӏадата хьо тарлуш хуле мара дац хьона из тӀаккха. Фу оал вай? Кераста наха поминкаш яха хӀама я-кх, саг волаш дий хьона, гӀайгӀа ергьяр вай аьле, вӀашагӀкхийтта Ӏо а хайша яа хӀамаш я из. Хьал цу тайпара яа хӀамаш вӀашагӀбетталар да из карахӀат да яхар тӀаккха. Фактически. Цудухьа йоах укхо: «إنما يدل على كراهة ذلك عند الموت فقط». ХӀанз укхо яхача дегӀача именно из веннача хана мара дац из. Кхы а: «على أنه قد عارضه ما رواه الإمام أحمد أيضا بسند صحيح وأبو داود عن عاصم بن كليب عن أبيه عن رجل من الأنصار قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في جنازة، فلما رجع استقبله داعي امرأته فجاء وجيء بالطعام فوضع يده فوضع القوم فأكلوا». Кхы а Жарира къамаьл духьал эттад, ер асхьабо даь къамаьл мара мишта дар, пайхамаро дийцача къамаьла йоах цо. Из малагӀа дар? Ӏасим бин Кулайб къамаьл дар. Пайхамара юкъе волаш саг дӀаволла дахадар тхо, кашамашкара чудоагӀаш, цун сесаго вайта саг духьалвера, цунца коа Ӏочудахар тхо, цига Ӏо а хайшар тхо, цу метташка Ӏооттаяь яа хӀама йиар оаха яхаш дола къамаьл духьал эттад цо. Цига йоах укхо: «فهذا الحديث يدل على إباحة صنع أهل الميت الطعام والدعوة إليه، بل ذكر في البزازية: وإن اتخذ طعاما للفقراء كان حسنا». ТӀаккха йоах укхо: ер хьадис далил да. МалагӀа белха далил да ер? Саг веннача цӀен наха яа хӀама кийчъяь, нах чубехар Даьла Элчан суннат долга. Но амма бакъда йоах, тхьовра Базазият яхаш дола фатавашка аьннадарий вай? Карахьат да хьалхарча дийнахьа, шоллагӀча дийнахьа, кхоалагӀча дийнахьа яа хӀамаш кийчъяр. Но амма бакъда йоах, къеча наха Ӏокийчъяр суннат да хьона. Хьал? Шин тайпара цо бийкъаб хьона цо нах. Къеча наха сагӀа даккха вале карахьат да, дӀа хьалчагӀаш санна нах вӀашагӀбеттар. ДӀа кад аьнна нах вӀашагӀбеттар. Царна кийчъеш яа хӀама хул хьа из тӀаккха. ТӀаккха ШафиӀий мазхӀабо, Малик мазхӀабо яхача тайпара хул хьа акхар яхар. ТӀаккха а дӀа хьадоагӀа хьадис насс да хьона аьнна, тӀехьа ӀобоагӀача мухьаккъикъина из жоп юхадаьккхад. Иштта ер жоп, из карахьат да яхаш дола жоп юхадаьккхад Мулла Ӏали Къари яхаш волча имамо «Миркъатул-Мафатихь» яхача жайна чу. Укхо йоах, ер къамаьл Ӏодийцача, Жарира хьадис Ӏодийцача: «فينبغي أن يقيد كلامهم بنوع خاص من اجتماع يوجب استحياء أهل الميت فيطعمونهم كرها». Хьал йоах, из карахьат да, таьзет да, хӀама даар яхаш, цу Ӏаламнаха мел даь долаш дола къамаьл цар дийцарца хьадаккха да, цар дийцарна ӀотӀахьа деза вай из йоах. МалагӀа дар да? Хьадувла аьнна хьадийха дац. Веннача сага сагӀа даккха воаллаш вац из. Кодаме хьадаьхка вай дагӀан да, вайх ца воаллаш яа хӀама кийчъяь, яа хӀама оттаеш воаллаш хуле, карахьат да хьона, хало е воаллача сага кхы а хӀамаш ӀотӀадехка. Е дӀатӀахьоргда вай из йоах мишта, да, варасаш, цхьабараш, зӀамига болаш, да, хьанеча тӀара да, ца ховш, бойрус къалар дий хьо яхаш хуле карахьат да. Амма уж мо метташка. Ну, из моттиг мел йоацача метташка ма йоах укхо, ونحو ذلك. Из моттиг мел йоацача метташка ма, суннат долаш дола дакъа лорга хьахайтар хьадисо. ТӀаккха укхо: «وأما الوصية باتخاذ الطعام بعد موته ليطعم الناس ثلاثة أيام فباطل على الأصح، وقيل يجوز ذلك من الثلث وهو الأظهر». Саг венначул тӀехьагӀа кхаь денна, кхаь бусса даа хӀама лелаш, наха аьнна даь васкет, васкет лоархӀаш дац, дайха да аьннад цхьаболчар. Асахь да из, амма бакъда кхоалагӀа дакъа да чакхдоаккхаргда яха жоп, керттера жоп из да хьона йоах цо. ТӀаккха из кхоалагӀа дакъа да чакхдоаккхаргда яхаш дола жоп керттера долга хьахайташ, цхьаболчар Хьанафий мазхӀабагахь из васкет чакхдоаккхаргдац яхар керттера да аьнна оттадаьд. Из васкет чакхдоаккхаргда яхар керттера долга хьахайташ да, кхы а Мулла Ӏали Къарис денна жоп а да, цар къаваӀидаш долча иштта да из. Амма из жоп чӀоагӀдаьд кхы а укх хаттаро. Из малагӀа да? سئل الشيخ الأستاذ الدكتور الفقيه الكبير العلامة الأصولي مصطفى أحمد الزرقاء السوري الحنفي عن حكم الوصية بطعام حسب العرف. ДӀадахача бӀаьшере кхелхавар из, масса Ӏалам саг мел волча Ӏалам сага ва из Мустафа Заркъа. Мустафа Заркъа воккха Ӏалам саг вар чӀоагӀа. Хьанафий мазхӀаба вар из. Цун да «Фатава Мустафа Заркъа» яха жай. 333-я страница, Дарул Къалам яхаш тӀабӀат я, цун Юсуф ал-Къардави яхаш воккха устаз, доктор волча Ӏалам саг ва, цо такъдим яь. Цу чу укхунга хьахетт. Хаттар хьахетташ вар Ӏалам саг ва, цо йоах: «يوصي البعض في هذا البلد بعمل طعام حسب العرف والعادة بعد الوفاة بمدة أسبوع دون أن يعين كمية اللحوم والسمن والحبوب، بل يكتفي بذكر حسب العرف والعادة في البلد، هل تكون الوصية جائزة؟» Тхо дагӀача мехка, йоах укхо, васкеташ ду, йоах, цхьаболча наха. Яа хӀама белгалъяьккхац, дулх белгалдаккхац. Ялла, Ӏадатага хьажий дӀаволла со оал. ХӀанз масала, вай мехка хьалоац-кх вай. ДӀа Къадири тӀарикъатах болчар воллача тайпара дӀаволла оал. ДӀа Накъшбанди волчар тайпара дӀаволла оал. ЛархӀаш дий из васкет, йоах, сахьихь дий из, чакхдоаккхаргдий из? Укхо хьалуш дола жоп да. سؤالكم عن حكم الوصية بالإطعام في وليمة تقام للفقراء بحسب العرف المعتاد دون بيان الكمية والنوع، فهذه الوصية صحيحة شرعا واجبة التنفيذ في حدود الثلث، لأن العرف في أمثال هذه الأحوال يقوم شرعا مقام النص في التحديد. Цу тайпара цу къеча наха Ӏадатага хьежжа сагӀа ле аьнна даь васкет шарӀагахьа лоархӀаш да. КхоалагӀа дакъа тӀа чакхдаккха дезаш да. Цу мехка латташ дола сурт малагӀа да ховш хилча тоъаш да. Укх тайпара дулххе из миссел мехкахе ле ала дезаш дац, аьнна, иштта из васкет сахьихь да аьнна, укхо жоп деннад. Цудухьа хьанафий мазхӀабагахьа из васкет дича, васкет чакхдоаккха да яха жоп туллаш да шоана. Цудухьа хьанафий мазхӀабагахьа йолаш йола чаккхе фу хул? Тхьовра вай Ӏийса ШафиӀий мазхӀаба чаккхе я-кх из, Малик мазхӀаба чаккхе я-кх из. Фу дар? Хьалхара дар: يستحب إصلاح الطعام وجمع الفقراء والمساكين عليه تصدقا عن الميت. Къенаха, бистнаха вӀашагӀтеха, веннача сага тӀера сагӀа далар суннат да. يجب صنع الطعام وجمع الناس عليه إذا أوصى به الميت وتنفذ الوصية به من الثلث. Веннача саго васкет даь дале, яа хӀама яа аьнна, из яа хӀама кийчъяр парз да, кхоалагӀа дакъа тӀа васкет чакхдаккха деза. КхоалагӀа: يجوز الجلوس للتعزية إلى ثلاثة أيام من غير ارتكاب محظور شرعي. Кхаь ден, кхаь бус моттиг кийчъяь таьзета кодам лорабеш вагӀа мег, шарӀагахьа хьарам хӀама деце. ДиълагӀа: يكره جمع الأغنياء وصنع الطعام لهم كما يفعل ذلك في السرور. Хьал, духхьал бӀаьхий нах вӀашагӀбетташ, хьоалчагӀаш санна яа хӀамаш оттаяр карахӀат да. Хьал къеча наха суннат да, мискача наха суннат да аьннадарий цо? Духхьал бӀаьхий нах къестабеш карахӀат да йоах цо. يحرم تهيئة الطعام للنائحات, тӀехьа белха кхалнаха хьарам да. يحرم إصلاح الطعام وجمع الناس عليه إذا كان من مال المحجور عليه ولم يوص به الميت. Веннача саго васкет даь доацаш бай рузкъа дар хьарам да. Хьал, е ялх хӀама Малик мазхӀабах иштта дар, е ялх хӀама ШафиӀий мазхӀабах иштта дар. Хьажал, кхы дӀахо де дезаш доацаш иштта цу тайпара ялх хӀама хьанафий мазхӀабах иштта да. Фи Ахьмад мазхӀабах иштта да. Цу Ахьмад мазхӀабах иштта долга хьахайташ дуккха тийна жопаш, юкъе жопаш да цар. Дуккхача Ӏаламнаха из мегаргда аьнна жопаш дий. Цудухьа из дувцаш дӀаьха дергдац вай из. Цудухьа цун йолаш йола чаккхе фуй, цун йолаш йола чаккхе хьал, дӀадахача дарсага вай белгал ма даьккхарий. Цох доагӀаш дола хьадисаш а, Ӏалла мазхӀабаш теркал деш доацаш, вай духхьал цу хьадисашта дӀадахачул тӀехьагӀа, таьзета тӀехьа белха вӀашагӀкхийтта кхалнаха доацаш, моттийта доацаш, бай рузкъа дар доацаш, кад аьнна вӀашагӀкхийтта доацаш, дӀа кхалнаха вӀашагӀтеха доацаш, венна сага тӀера сагӀа даккха аьнна къе нах, миска нах, бусалба нах вӀашагӀтеха, царна луш дола сагӀа, дӀа коа хьабаьхкача хьаьшашта луш дола сагӀа, Даьла хьоахаве вӀашагӀтехача наха луш дола сагӀа суннат да. Васкет дича парз да яха дакъа белгалдаьдар вай. Хьал диъ мазхӀабага диллачул тӀехьагӀа диъ мазхӀаба керттера жоп да шоана из. Малик мазхӀаби, ШафиӀий мазхӀаби, Ахьмад мазхӀаби, Хьанафий мазхӀаби. Цу тайпара, цудухьа тахан вайцига дукха нах башбаьнна, дукха нах укхаза-укхаза латтандаь яхаш аз хьал, из мегац аьнначар, мег аьнначар, хатта долаш дола цхьацца дакъа дац шоана цар белгалдеш дар. Цар мегац яхачар дувцар цхьа дакъа да шоана, мег яхачар дувцар вож дакъа да шоана хьал, цу ялх тайпара хьукам башдалаш да шоана. Дала аьннадале, тӀехьа тӀадоагӀача цхьаькха цхьа дарс дергда вай цу таьзета даа хӀама дарах. Из дарс малагӀа дар да? Дала къахетам болба, Экий Ӏумар яхаш чӀоагӀа воккха Ӏалам саг вар вай мехка. 88-м году дӀакхалхар из. Ва цу Экий Ӏумара из хаттар эттача хана, цу таьзета даа хӀама дарах лоацца ШафиӀий мазхӀаба волча Ӏаламнаха яхаш дола къамаьл белгалдаь жай даьдар. Доккха жай дац. Цул тӀехьагӀа пхи Ӏалам сага из кулг яздаьдар цу жайна. Салмарзий Махьмади, Чалдур-Хьажий Хьусени, дӀа Яндарера Абу-Езид-молли, Наьсарера ИбрахӀим-молли, хьалла Буро-МагӀара Патинаькъан СаӀд-молли. Вот цу ялх-пхи Ӏалам сага из кулгаш тӀа яздаь, Ӏумара Ӏояздаь жай да. Вот цох лоацца цхьаькха цхьа дарс дергда вай. Лакха волча Дала цу хаттарах кхетадолда вай. Лакха волча Дала вӀаший къовсам доацаш, таьзета даа хӀама дуачо дуа а дуаш, ца дуачо ца а дуаш, ший сагӀа лучо сагӀа дӀа а луш, иштта дӀадаха кхетам болба вай. Цу варисий белха дала дезаш хӀама да шоана из. Хьал, е саг венна волаш варис вий, вот из ва из эггара керттера вар. Цо васкет даьдар, ший васкет чакхдоаккхаргда цо. Ший сагӀа ле вар, ший сагӀа чакхдоаккхаргда цо. А дийшача наьха болх малагӀа бар ба? Е цу кӀал хьарам хӀама дале, эй, кхалнах, маӀа нах вӀашагӀтеха вагӀар хьарам да хьона. ТӀехьа баьлча кхалнаха хьарам да хьона. Бай рузкъа дар хьарам да хьона. Васкет дича парз да хьона. А наха сагӀа даккхар Даьла Элчан суннат да хьона. Иштта ший хьукам белгалдеш, вӀаший гӀерташ доацаш дӀадаха деза вай. Дала тавфикъ лолда вай, Дала нийсдолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ДиълагӀа имам Ахьмада мазхӀаб яхар белгалдергда вай хӀанз. قال ابن قدامة яхаш имам ва. Ал-МугӀни яхаш жай да, МугӀни маӀа шархь ал-Кабир яхаш цу тайпара тӀабӀат да. ШоллагӀа жуз, 405 по 413 страница цун, Дарул-Хьадис тӀабӀат да из. Хьал цу чу йоах: قال أبو الخطاب, аьлар йоах: يكره الجلوس للتعزية. Кодам лорабеш Ӏохайна вагӀар карахӀат да. وقال ابن عقيل, аьлар, хьал цу Ахьмада мазхӀаба боккха бола имамашта юкъера имамаш ба ераш, имам я Ибн Къудама ший эггара керте болча имамашта юкъера имам вий. Ибн Къудама мишта ва? ШафиӀий мазхӀабагахь имам Навави волча тайпара ва ер. Ибн Ӏакъила аьлар: يكره الاجتماع بعد خروج الروح لأنه فيه تهييجان للحزن. Хьал, акхар Ӏиллаташта сеца деза вай, бахьанаш малагӀаш да из карахӀаташ, цу сеца деза вай, къаьстта Ӏаламнаха, царга шинга яхаш. Ибн Ӏакъила йоах: са хьалдаьнначул тӀехьа вӀашагӀкхийтта вагӀар карахӀат да, хӀана, гӀайгӀа совйоахандаь, гӀайгӀа совйоахар оагӀув цу чу йоагӀандаь. ثم قال, тӀаккха аьлар цо: وأما صنع أهل الميت طعاما للناس فمكروه. Но амма бакъда, саг веннача цӀен наха яа хӀама кийчъяь нах вӀашагӀтохар карахӀат да. لأن فيه زيادة على مصيبتهم وشغلا إلى شغلهم وتشبها بصنع أهل الجاهلية. ХӀана да карахӀат даьд? Кхо бахьан да цунга, йоах цо. Цар гӀайгӀа совйоаккх цох. Кхы а цхьаькха хӀамаза моашхал бу цо уж, хӀана, дакъаза моашхал хинна боахкар уж, цхьаькха хӀамаза моашхал бу цо, кхы а дӀа кераста наха леладаьча хӀамах тарвалар да цунга. Значит, кераста наха лелаваьча хӀамах тарволаш дола сурт мара дац шоана гӀо дувцаш. Из малагӀа дар да? ХӀара вай аьннача тайпара кад аьнна вӀашагӀкхетар. Укх тӀехьа доагӀача хьахайтар из, тӀаккха йоах цо: وإن دعت الحاجة إلى ذلك جاز. Амма бакъда цхьа хьашт нийслой, мег хьона из, йоах. فإنه ربما جاءهم من يحضر ميتهم من القرى والأماكن البعيدة ويبيت عندهم ولا يمكنهم إلا أن يضيفوه. Хьашт хилча мегаш хилар хӀана да, йоах, да, дӀа гаьна юрташкара дехьара-сехьара нах хьабахка тарбар. Уж хьабаьхкача бийса яккха езаш хул. Цудухьа царна яа хӀама оттае езаш хул. Цудухьа уж хьашт нийсденнача тӀа оттае мег. Значит, мутлакъ хьалехь долаш дола ижтимаӀ, мутлакъ хьалехь долаш дола صنع الطعام хилац из карахӀат дар, мукъаййад дар хул из, а мукъаййад дар тхьовра аьннача тайпара кераста наьха Ӏадата тарвалари, сагот де аьнна вӀашагӀкхетари, уж анваӀаш да шоана. ШоллагӀа, إمام الفقيه المحقق، مفتي الحنابلة بدمشق، مصطفى بن سعيد السيوطي الرحباني الحنبلي яхаш ва. Из веннав 1243 году. 200 шу гарга ха я из. مطالب أولي النهى في شرح غاية المنتهى яха жай да цун. Четвёртый жуз я из, 496 страница я из. Цар муӀтамад долаш, жоп хьаэцаш латташ йола жайнашта юкъе жай да ер. Цу чу йоах цо: وسن أن يصنع لأهل الميت طعام يبعث به ثلاثا من الليالي بأيامها حاضرا كان الميت أو غائبا وأتاهم نعيه. لحديث اصنعوا لآل جعفر طعاما فقد أتاهم ما يشغلهم. رواه الشافعي وأحمد والترمذي وحسنه. Укхо йоах: саг венначул тӀехьагӀа хьайна хӀама хазингехьа, хьанехк даьчун саг веннав аьнна, цар цӀен наха кийчъяь яа хӀама яхьар суннат да хьона, кхаь дийнахьа царна яа хӀама яхьар. Или дӀачуваха кхаь дийнахьа царга хьажар, царна яа хӀама яхьар суннат да хьона, хӀана аьлча Элчан къамаьл доагӀа, имам ШафиӀийчо дийцад из, Тирмизийчо дийцад из, да, ДжаӀфар веннача хана дале, ДжаӀфара цӀен наха яа хӀама кийчъяь, яа хӀама яйта, сагото енай царга яха къамаьл доагӀа. ТӀаккха йоах: قال الزبير, аьлар йоах: فعمدت سلمى مولاة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى شعير وطحنته وأدمته بزيت جعل عليه وبعث به إليهم. ТӀаккха йоах: пайхамаро из ала ма аьллингехьа, пайхамаро мукъа йита цун лай йолаш Салма яхаш кхалсаг яр, яха-яха дӀа мукъа хьаийца, эхьа-эхьа, цох цхьа маькх хӀама хьаяь, даьтта Ӏотетта, дӀа а яхьа, яа хӀама елар цо царна. ولا يصنع الطعام لمن يجتمع عندهم فيكره، لأنه إعانة على مكروه، وهو الاجتماع عندهم. ТӀаккха саг венначул тӀехьагӀа хьавӀашагӀкхийтта цига Ӏохайша багӀараш бий, вот царна яа хӀама кхухьийтаргьяц йоах. ХӀана, из карахӀат дар цига вагӀар, цудухьа царна яа хӀама яхьар карахӀат хул, карахӀат долча хӀамах гӀо дар да из. Имам Ахьмада аьннадар йоах: لأنه من أفعال الجاهلية, тхьовра кераста наха леладаь Ӏадаташ да из, аьннадар цо йоах. وأنكره شديدا Геттара инкарло а яьяр цо цу хӀаман, йоах. Имам Ахьмада кхычо дийца къамаьлаш да, وإسناده ثقات, иснад сахьихь да, إسناده ثقات яхар фу яхилга да аьлча, къамаьл хьадиса дай хӀаравар сикъат ва аьнна. كنا نعد الاجتماع إلى أهل الميت وصنعة الطعام بعد الدفن من النياحة. Саг венначул тӀехьагӀа вӀашагӀкхийтта Ӏо а хайша, цига яа хӀама яар тӀехьа велхар лоархӀар оаха. Цхьаболча Элчан асхьабаша аьлар, Ӏабдуллахь бин Джарир яхаш да къамаьл. Из къамаьл дарсам хьалхарча дарсага дешад вай. ТӀаккха йоах укхо: كما يكره فعلهم, ай, тхьовра аьларий цо, е саг веннав аьнна хьайна хьахезача, цун лоалахошта, гаргарча наха яа хӀама кийчъяь, дӀачуяхьа яа хӀама ялар суннат да, ну цига вӀашагӀкхийтта багӀачарна оттаяр карахӀат да, كما يكره فعلهم أهل الميت ذلك الطعام للناس الذين يجتمعون عندهم للتعزية. Цига таьзет вӀашагӀкхийтта Ӏохайша багӀача наха кийчъяь, цун цӀен наха яа хӀама ялар карахӀат долча тайпара. Из а карахӀат да хьона. ТӀаккха йоах, из жоп дий йоах. ويتجه, хьал, е саг веннача цӀен наха яа хӀама кийчъяь, хьабаьхкача наха яа хӀама оттаяр карахӀат да яхаш да жоп нийса да. ما لم يكونوا المجتمعون عند أهل الميت ضيوفا فيهما، أي في صنع أهل الميت الطعام أو صنع غيرهم لمن يجتمع عندهم. Лоалахошта, гаргарча наха яа хӀама хьаена хьаялар карахӀат да вӀашагӀкхийтта багӀачарна. Укх цӀен наха кийчъяь царна яа хӀама дӀаялар карахӀат да яхаш дола жоп нийса да, уж хьаьший беце. Хьаьший бале а дац, хӀана аьлча хьаьшашта оттар суннат да. Хьал, шин тайпара мишта дийкъар имам Ахьмада. Из фу яхилга да? Из яхилга хул, духхьал яа хӀама яа аьнна вӀашагӀтеха нах, када аьнна вӀашагӀтеха нах, дӀа кераста наха леладаьча тайпара, цу тайпара уж вӀашагӀбетталар карахӀат да, а хьаьшашта яа хӀама оттаяр дац шоана оаха дувцар, йоах укхо, хьал, из юкъара даьккхар хьона. Лоалахошта, гаргарча наха хьабаьхкача хьаьшашта яа хӀама хьачуяр суннат да шоана. А цӀен наха хьабаьхкача хьаьшашта чуоттар суннат да шоана, йоах. ХӀана да аьлча, хьайоах укхо. ويدل له أي عدم الكراهة في الصورتين كلام الموفق وغيره كابن أخيه الشارح. Муваффакъ яхар Ибн Къудама ал-Макъдиси ва из, тхьовра аьларий, МугӀни чу аьннад: وإن دعت الحاجة إلى ذلك فلا بأس به. Амма бакъда цу хьашт нийслу мегаргда хьаьшашта масала, аьннадар цо. Цар къамаьл хьахайта йоах укхо: وإن دعت الحاجة إلى ذلك جاز, яхаш да. Цудухьа шке хӀана да из аьлча, йоах, хьабаьхка болаш бола хьаьший цхьайараш бийса яккха езаш хила тарлу, цхьабараш гаьнара баьхка мес бенна хила тарлу, цудухьа шке хьаьшашта яа хӀама оттаяр карахӀат дац. Хьал тӀаккха цу цаца вац, тӀаккха йоах укхо. والقواعد, йоах, أي قواعد المذهب تقتضيه، أي تقتضي إطعام الطعام للضيف، إطعام الضيف، لأنه من مكارم الأخلاق. Вай имам Ахьмада мазхӀаба къаваӀидаш, хьал, малагӀча хӀаман тӀа ягӀад мазхӀаб, дера ягӀад, хаьдда хьадоагӀа Къуръан аяташта, пайхамара хьадисашта, асхьабий белхаи, иджмаӀа ди, къияса ди. Цу хӀара хӀамо тешал ду Къуръанои, суннатои, асхьабаша яхачои, иджмаӀои, къиясои хьаьшашта чуоттае ма йоахий, йоах. Цу шке къаваӀидаш хьавена хьаьшашта даа хӀама оттае йоах. Цига чӀоагӀа укхо. ولولا التعزية لكان قراه واجبا بالاتفاق وهو متجه. Ер кодам нийсбенна бецаре хьаьшашта чуоттар парз ма дарий, кодаме оттар суннат да. Иштта йоах къаваӀидаш, хьал хьаьшашта даа хӀама оттар суннат да, таьзет яхаш дола имам Ахьмада жоп сахьихь да хьона, йоах укхо. Ибн Къудамас аьннача тайпара. Хьажал. ТӀаккха йоах укхо. ХӀана да хьаьшашта даа хӀама оттар суннат да? Пайхамара оамалашта хьекхар оамал я из. Хьал макаримул ахлакъ, эздий оамал оал вай цох. Хьаьшашта чуоттар пайхамара оамал я. وإن كان الطعام من التركة وفي مستحقيها محجور عليه أو لم يؤذن حرم فعله الطعام وحرم أكل منه لأنه مال محجور عليه. Ну, амма бакъда йоах. Хьабаьхка хьаьший бале, хьачубаьхка нах бале, из цар хьадаь долаш дола даа хӀамашта юкъера даа хӀама дӀа веннача сага боахам тӀара да. Амма бакъда цу веннача сага дезалашта юкъе шарӀо боахама картеха саг ва. Масала, бой. Бой рузкъа тӀара хьаийца Ӏалуш хилар хьарам да хьона, хьаьший бале, беце, хӀана бокъо яц хьай бой рузкъа тӀара даа хӀама да. ТӀаккха йоах укхо: ويتجه وصنع طعام للنائحات حرام قطعا لأنه عون على المعصية وهو اتجاه حسن. Но амма бакъда йоах, хатта ражихь да хьона, тӀехьа белха вӀашагӀтехача кхалнаха яа хӀама кийчъяр хьарам хилара, хӀана тӀехьа белха вӀашагӀкхетар Ӏаьса хӀама дар, царна яа хӀама оттаяр Ӏаьса хӀама да, тӀаккха хьарам хул из. Хьал укхунна фу йоах укхо? Укхо йоах: тӀехьа белхача кхалнаха хьарам да, бой рузкъа тӀара хьарам да, хьабаьхкача хьаьшашца суннат да. А духхьал даа хӀама даа нах вӀашагӀтехачарна карахӀат да. Хьал кхо хьукам дийкъар хьона цо таьзет даа хӀама даарах цхьан моттиге имам Ахьмада мазхӀаб. ТӀаккха хӀанз вай Ӏадийца долаш дола ер имам Ахьмада мазхӀаба ер жай дий, цар муӀтамад долаш дола жайнашта юкъе жай да из. ХӀана аьлча виъ Ӏаламсаго баь белхашта юкъе болх ба из. ХӀана? الإقناع لطالب الانتفاع яхаш цхьа жай да цар. Из жай яздаьр воккха Ӏалламат факъихӀ волаш, шайхуль-ислам Муса бин Ахьмад аль-Хьаджави аль-Макъдиси яхаш вола имам вар. 960 году венна ва из. ШоллагӀа Мунтахаль-Ирадат яздаьр имамуль-Ӏалламат шайх Мухьаммад бин Ахьмад аль-Футухьи аль-Хьанбали яхаш вар. الفقيه الثبت الأصولي اللغوي المتقن ва из. 972 году венна ва. КхоалагӀа ГӀаятуль-Мунтахьа في الجمع بين الإقناع والمنتهى. Из ши жай дий, хьал шаккхе жай хьавӀашагӀделладар цхьаькха имамо. Из малав? الشيخ العلامة المحقق في المذهب الحنبلي المفسر المحدث مرعي بن يوسف بن أبي بكر الكرمي المقدسي الحنبلي الأزهري ва из. الفقيه الأصولي النحوي أحد كبار علماء الحنابلة بمصر. توفي سنة 1033, 1033 году венна ва из. Цу тайпара воккха имам ва из. А виълагӀа вар, из кхо жай, укх тайпара долаш да, укх ГӀаятуль-Мунтахьа яхачун дехьа-дехьа шархь техадар مطالب أولي النهى في شرح غاية المنتهى аьнна. ХӀанз вай Ӏадийца долаш да къамаьл цу тӀара дар хьал, укх тайпара волча виъ имама чӀопашта юкъе жоп дар хӀанз вай Ӏадийцар. Хьал уж кхо жоп дар из. ТӀехьа баьхка кхалнаха хьарам да, бой рузкъа тӀара хьарам да, махьжур Ӏалайхи яхача Ӏаламнаха волча из кхыбараш боагӀача, хьабаьхкача хьаьшашца суннат да, духхьал даа хӀама даа вӀашагӀтехача наха карахӀат да. Хьал имам Ахьмада мазхӀаб из йоах. Амма бакъда кодаме Ӏохайна валар карахӀат да аьннад цар. Мутлакъ хьалха дий, вот кодам лорабар карахӀат да аьннад цар. وقال الشيخ عبد العزيز بن عبد الله بن باز مفتي ديار السعودية سابقا ورئيس للجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء. Ибн Баз яхаш дӀадахача бӀаьшере Макке муфти волаш, салафитий течени тхо яхачарна юкъера геттара, царна юкъера керттера имам волаш саг вар, хьанбалиюл мазхӀаб вар из. Цун МажмуӀуль-Фатава яха жай да, девятый томе, 325 страница. Цу чу цо йоах. Из таьзет даа хӀама дар дувца моттиге. Но أما إذا إن نزل بأهل الميت ضيوف زمن العزاء فلا بأس أن يصنعوا لهم الطعام من أهل الضيافة، كما لا حرج على أهل الميت أن يدعوا من شاءوا من الجيران والأقارب ليتناولوا معهم ما أهدي لهم من الطعام. Хьал таьзет даа хӀама даар хьарам да, карахӀат да, нияхьат да, бидӀат да яхаш къамаьл дувцача моттигашка йоах цо. Амма бакъда йоах цо, укхун чу дагӀача хана да хьабаьхкача хьаьшашта даа хӀама оттар. Из мегаргда шоана йоах. Гаргара нах лоалахой хьа а бийха, царца Ӏоховша мегаргба шоана цӀен наха юкъе. Цудухьа истуд чу дагӀача хана кхыдола дакъош да хьона вай дувцар тӀаккха. Хьажал, хьал эггара шогагӀа цу балха духьал яьчарех ер ва хьона укхо йоах. Мутлакъ хьалехь таьзет даа хӀама дар дац хьона вай дувцар, хӀана хьаьшашта даа хӀама оттае мегаргда. Хьаьшашца царна лоалахой Ӏоховша мегаргба, шоай гаргара нах Ӏоховша мегаргба, истуд чу дагӀача. Цудухьа цу хьанбали мазхӀабах хулаш йола чаккхе фу хул, из хул: كراهة الجلوس للتعزية وإصلاح الطعام وجمع الناس عليه إذا لم يكن فيه حاجة، أما لو كان فيه حاجة كنزول الضيوف وحضور الأقارب فهو جائز. Ахьмада мазхӀабагахьа кодаме нах вӀашагӀтеха Ӏоховшабари, царна яа хӀама оттари карахӀат да, кодаме вагӀар карахӀат да, цу хьашт нийсденна деце. Хьашт нийсденна дале хьанал тӀа мегаш да. Хьашт малагӀа да? Хьаьший баккхар. Хьаьшашта мегаргда. Гаргара нах хьабаккхар, гаргарча наха а мегаргда. Цар царна хьаалба, лоалахой Ӏоховшабе мегаргба. Юртара нах ховшабе мегаргба. ШоллагӀа: يحرم صنع الطعام للنائحات لأنه إعانة على المعصية، وكذا يحرم صنع ذلك إذا كان من مال المحجور عليه شرعا. ТӀехьа баьхка кхалнаха хьарам да, хӀана аьлча Ӏаьржа хӀаман гӀо дар да из, бой рузкъа тӀара хьарам да. КхоалагӀа: يستحب صنع الطعام للضيوف النازلين بهم، لأن إكرام الضيوف فضيلة من مكارم الأخلاق، وكذا يجوز الأكل من ذلك لمن حضر معهم من الجيران والأقارب. Суннат да хьабаьхкача хьаьшашта яа хӀама кийчъяр, хьабаьхкача гаргарча наха яа хӀама оттаяр, лоалахой хьачубийха царца Ӏоховшаш бар. ХӀана? Хьаьшашта чуоттар эздий пайхамарий оамал я, таьзет децаре параз хилар, таьзет оттар суннат да. Но амма да цар жайнашкахьа васкет чакхдаккхац яхаш дола жоп аз тахкаш сона корадаь дац. Но цар къаваӀидашка васкет чакхдаккхар параз да. Цудухьа хьал васкет даьчул тӀехьагӀа кхоалагӀа дакъа дар параз да. Ахьмад мазхӀаба оагӀонашта юкъера оагӀув из, тӀаккха фактически диъ мазхӀаба жоп тӀа барт тайпа. Хьал диъ мазхӀаба жоп башха дац цу гӀаттаргахьа. Фу йоах цар? Диъ мазхӀаба хатта барт тайнаб, тӀехьабелха кхалнаха моттиг вӀаштӀехьаяьккхар хьарам хилари, уж Ӏоховшаш бар хьарам хилари, уж белхадар хьарам хилари, царна яа хӀама кийчъяр хьарам хилари. Из диа васкет чакхдоаккхаргдац, уммата барт тайнаб. Хатта хьадис хьадоагӀа насс да цун. ШоллагӀа, диъ мазхӀаба барт тайнаб, духхьал дӀа кераста наха леладеча тайпара вӀашагӀкхийтта Ӏохайша, гӀайгӀа сов йоахаш, кадача наькъа тӀа багӀар а, цу моттиге яа хӀама оттаяр карахӀат хилар. Из а делар. Цу диъ мазхӀаба барт тайна жопашта юкъера жоп да-кх, Даьла хьоахаве аьнна нах вӀашагӀтеха хьабаьхкача хьаьшашта а, веннача сага сагӀа даккха, из даа хӀама далар суннат хилара, иштта васкет даьча васкет чакхдаккхар параз хилара, из раъй раджихь хилара. Хьа? Цудухьа нах къувсаш дола хаттарашта юкъера хаттар дац из. Хьал вай Ӏодийшараш йовх, йовх, йовх яха къамаьлаш мишта дар? Ер фу дар? ФуннагӀа даьча имамо цу жайнашта доагӀа, фуннагӀа даьча имамо укх жайнашта доагӀа. Е жайнаш цо хӀара мазхӀабагахьа довзаш да, тахан печатать даь латташ да, е къамаьл цу тӀа доагӀаш да, е къамаьл мара кхы цу жайнашта тӀара хьаде къамаьл да а дац. Хьал шоана кхы къамаьл къайладе хьа, цу доагӀаш дола къамаьл шоана хьа а деш, къамаьла харцахьа маӀанаш доахаш дийца дац шоана из. Цудухьа шо дӀакхетар, оаш кхетаде яхача наькъа тӀа яхаш. Цудухьа ам бакъда, вай цӀаккха дицлургдац, вайшинга даим оалача тайпара, массайолча заман чухь, массайолча хана чухь а. Ялла цу таьзет даа хӀама даар даза да, даза дац, суннат да, суннат дац, аьнна нах башха баьнна хаттарашта юкъера хаттар да из. Даьллахь, моллагӀа йолча оагӀорахьа хьаьший уж бале а, сагӀа даккха воалле а, Къуръан деша вӀашагӀтохаш бале а, из чакхдоаккхаргдац аз, из дергдац-кх аз аьнна, из жоп хьаийца лелаш вий из? Лела, бокъо йолаш вий из? Бокъо я. Во саг вий из? Вац. Харцахьа ваха вий из? Ваха вац. Коа хьачувеча ца дувш дӀавода из? ГӀо. Но ам бакъда из сагӀа доаккхаш воаллар. Цунга ала хӀама дий хьа? Дера дац. Дала бокъо йий цунна сагӀа? Дера да. Суннат дий из? Даьла возалур да-кх. ДезагӀа дола Даьла элчан суннаташта юкъера суннат да-кх из. ХӀана? Даьла элчан цӀерагӀа цхьа къамаьл мишта доагӀа, таьзет даа хӀама да аьнна, наоборот, таьзет даа хӀама да аьнна къамаьл доагӀа. Пайхамара цӀерагӀа хьадис хьадоагӀа. Цудухьа ераш-м диъ мазхӀаба дар-м Ӏаламнаьха иджтихӀадаш башха даьнна жопаш ма дий, цар иджтихӀадаш башха даьнна долаш дола жопаш-м хьадис хьадоагӀача метташка фактически юха ма доаккхарий вай. Цудухьа из таьзет даа хӀама далар суннат да, веннача сага тӀера сагӀийна, хьабаьхкача хьаьшашта, Даьла хьоахаве вӀашагӀтехача наха е дезагӀа дола Даьла элчан суннаташта юкъера суннат да из. Васкет деш параз да. ТӀехьабаьнна кхалнаха хьарам да, бой рузкъа дар хьарам да, а кераста наха тарлуш хӀамага карахӀат да яхаш да. Вот из жоп керттера жопашта юкъера жоп да шоана, фикъхӀул мукъарангахьа да, хьадисашка лашал тӀехьагӀа да, диъ мазхӀабагахьа да. Дала цу хӀамах кхетадолда вай, Дала тавфикъ лолда вай.